Kasi nga si gimeta mahungu, hi kombela mavonelo ya n'wina mayelana na mali leyi nyikeriwaka ku ya pfuna eKwaZulu-Natal. Xana mali leyi yi fanele ku yisiwa ka nkwama wa mfumo kumbe yi fambisiwa hi minhlangano leyi nga riki ya mfumo ke? A swi lava swi yisiwa ka minhlangano leyi nga riki ya mfumo. Ku vulavula ntiyiso, muhaxi, vonelo ra mina, mfumo wa hina wu na vukungundwani, so a swi nge pasi. Swi nga va swi nga fanelangi kumbe swi fanerile, mara ni vona swi fana hambi yi hoxiwa mali leyi ka minhlangano ya mfumo kumbe minhlangano leyi tiyimeleke, hikuva varhangeri eka minhlangano yaleyo, yi nga va yi ri ya mfumo kumbe yi ri yo tiyimela, hi vona va dyaka timali. A KwaZulu-Natal ku na ndhawu, ku na tindhawu leti to ka ti nga se kumaka mpfuno na sweswi. A ni ta ku mali leyi nga humesiwa yi nga yi aka nkwama wa mfumo, hikuva vanhu va mfumo va na vukungundzwana. I khale va karhi va dya timali leti humesiwaka ti lava ku pfuna vanhu, mara a ti fiki evanhwini, va lava ku chela swikhwameni swa vona. Loko vo teka va yisa eka minhlangano ya mfumo, hi ta sala hi ku mali a yi ri kwala, a yi ri kwala, ivi hi sala a jika ka va Zondo Commission, mali yi dyiwile, ivi ya swi gcina swi nga kombiki na lava nga yi teka. Hinkwerhu ha swi tiva leswaku ma-comrade va yimele hi mahlongati mali leyiwani. Va swi lava ngopfu ku lava vanhu va nga le ku xanisekeni, vo va kumeka va hoxa etintiho, va kumeka va dyela, hikuva va swi tiva ku a ku na lexi humelelaka.